The Children Act eyio ere Cap 141. Ah, ige eh, egento egetang'ani ndakwane kere more relevant to our topic today, right entang'ani is that the child has a right to be protected from abuse. Yes. Eh, oba protected from abuse, abuse eh, Omwana abwate oboene obosibore bw'ogotangwa korwa ase okounererigwa korwa. Korwa okounererigwa. Eh, so eyio neyemo. Aha. Eh, Egento kende nkere getokoroka neglect, neglect omwana gose na ogochwarwa gose na Achwarire atugutire. Eh, eh, nabwate right to be taken good care of. Eh, so ekero akoba neglected is an infringement on his rights. Yes. Eh, so ek- eki nekende. Eh, egento kende eke twakwanire about issues buna FGM whatever, Omwana nabwate right to protected from bad cultural practices. It's a right ere stipulated in the Children Act. From harmful, actually that's what the law says, from harmful cultural practices. Eyio nao FGM ere, eyemo yabo. Egento kende kera kera bit controversial especially toise gokwana ase orogongo rwa Gusii, timanyeti gose ntomanyete ng'a even the law, ngokwa ngokanere kobetereria even nonye na omwana omomura komwarokia. Timanyeti gose gose Okwo no okocho okobetereria. okobetereria omwana mokogamba nere, motebi ng'a rende koyaikire estage eye notagere gokora eruga, akikataa nigo. Egento keria oramobetererie ng'a omanyete ne culture gose naki, if he says no, torochi circumcision ya abamura teri illegal.